Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nthawi tiyambe pologalamu yathu, si choncho? Tikudziwa aliyense lero wasangalala koopsa. Ndiyeno tiyeni tiyambe pologalamu yathu. Tisanayambe zonse chisangalalo chathu, tiyeni titsogoze Ambuye patsogolo. Nani mpemphe nzathu ledala mubwere mudzatitsegule ndi pemphero kuti pologalamu yonse iyende ndi Mulungu, eti? Chimwemwe chonse chithe, koma chilichonse chili chabwinobwino, eh? Nditi tiyeni tipemphere, titseke maso tipemphere. Mulemekezeke Atate chifukwa cha nthawi mwatipatsayi kuti tikumane chonchi. Tikuthokozani chifukwa cha President wathu amene mwambweretsa pano. Anambweretsera apolisi okwana 80, koma ndi uyu ali apa yosangalala. Tikuthokoza kwambiri Ambuye chifukwa cha mtima woleza umene mudatipatsa ife ndi atsogoleri wathu. Suyutera Ambuye awa tidawapatsa bomali, koma monga mudachitira Davide pomupatsa nzeru nkumulolanso kuti agonjetse Goliyati, ife Ambuye tikuthokozani chifukwa cha nzeru zimene mudatipatsazi, chifukwa anthu awa asatilowe mkati, koma tsiku lina akatipubwino potadala kuchita za Davide. Lemekezekani Ambuye, mukhale nafe pamene tikuyamba mpaka tikumaliza. Zikomo kwambiri. Ameni. DJ, DJ, koma inu atupekasangalala inu mdangano wapemphera munamwiwalitsa pemphero. Polengerana ndi nthawi, chisangalalo chikadapitirira mpaka na madzulo, koma popeza bwanawa ali ndi mamitingi ena, tiyeni tigwire nthawi tiamasule. Ndiye tiyeni tikhale omvetsetsana kuti chimene tayitanira Purezidenti yathu aliyense achitenge bwinobwino pano, eti? Abwana, ifeyo ngati mayouth a Malawi Congress Party takulandirani ndi manja awiri kuno ku nyumba yathu. Ndipo abwana, ifeyo timanena monenetsa, ife sitinatuluke mboma, sitinaluze boma, chifukwa tili nazo zifukwa zimene tikulimba mtima kuti ifeyo mboma sitinachoke. Inuyo bwana, inuyo bwana, mwina pa mapurezidenti onse amene akhala mu dziko muno, amene wachita chitukuko cholozeka choti tikhoza kumanyadira, ifeyo bwana akamatiseka kuti Malawi Congress Party adatuluka mboma, timamvera chisoni anzathuwo, popeza iwowo alibe cholozeka zimene akhoza kunena kuti akachitapo. Bwana, ineyo chibaduleni kuchokera kukula kwanga konse sindambe ndaonapo misewu yapamwamba imene ili mulongwe muno. Kwakhala mapurezidenti, kwakhala mapurezidenti m'Malawi muno, koma ifeyo chimene timangodziwa ndionena kuti misewu timayenda ngati bawo muno ili misewu yalala. Amene akhoza kuyima poyera, amene akhoza kuyima poyera nkumanyoza Chakwera, munthu amene ali ndi temberero. Inuyo bwana, posakutengerani nthawi bwana, olo ulimi ife sitingaudziwa, koma ine size yanga pano, olo azizangawa, ulimi nthawi imene inuyo mwakhala muli mboma adaudziwa anthu awo. Koma nthawi yonseyi ife zonena kuti kumunda kwabwino sili, zoti kumunda kumachoka ndalama sitingatani ife. Moti bwana, tikukulirani, ndipo koma tili nacho chiyembekezo kuti 2030 ife tibwereranso chitukuko. Ndinongodzutsa mzanga, ine sindinaloyankhula bwana, ndimangofuna ndikulandireni ana anu mayouth ya Malawi Congress Party motsogozedwa ndi director wathu Laba Malondera. Timakukondani ndipo ife tisakukondani. Tili okonzeka kugwira nanu ntchito bwana. Kulikonse kumene mukupita ife sitifuna kutsala, timafuna kupita nanu chifukwa cha chikondi chimene ndiyo bwana munationetsera, mumationetsera. mpaka lero. Ndipo popeza ine sinaloyankhula, ndinalongokulandirani bwana, ndimuyitane mzanga George kuti ayankhulire achinyamata yawa. DJ, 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 DJ. Zili bwino? Zili bwino? Tatiye tichite kwacha wamphamvu kwambiri mdzanja mmwamba. Kwacha! Wathu ndani inu? Tikuti ndani inu? Ali kuti nanga? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndipereke ulemu kwa inu bwana President. Ndikuti President, pozindikira zabwino zazikulu zimene inuyo mwachita, kutakhala kumpingo amanena kuti oyang'anira, osati opumula koma oyang'anira, chifukwa inu muli pano kuyang'anira kuti kodi ziyenda bwanji zimene mwachizolowezi oyang'anira nkunena kuti ochita akakhala kuti sadachite bwino amabwerapo wotani kodi. Ndiye ife oyang'anira wathu ndinuyo bwana, takulandirani. Ulemu chipani chonse ku NEC komanso ngakhale ma MP athu amene muli nafe pompano, kuphatikizapo mtsogoleri wathu achinyamata baba Steve Malondera, anyamata amene mbali, ulemu wanu. Mwachidule ndi mothamangitsana ndi nthawi, kwina konseko maulemu nkhale m'malo mwake. Bwana, ife achinyamata timafuna tikutsimikizireni kuti ifeyo tili nanu pamodzi kufikira 2029 pamene msonkhano waukulu wa chipani udzachitike. Tili nanu pamodzi ndipo tiyenda nanu. Komanso cholakalaka chathu ngati ife achinyamata timatero kuti akadzakufunsani kutero, akadzakusankhansoni, popeza ifenso tikakhala nawo, koma tikupempha okakhalawo kuti akasankhe mwanzeru. Ndipo cholakalaka chathu kunena kuti inuyo mutakangopitirira, popeza ndiyo maso a dziko la Malawi. Bwana, mothamangitsana nthawi momwemo, pamene achinyamata kuno kwathu kulilongwe asonkhana, anyamataso ku Blantyre kuti tikadaona kwa president athu, ncholakalaka chathu, komanso ngakhale kumwera kucheni kumpoto akutero kunena kuti tikadayenda bwanji ife poti dziko lili m'manja mwa anthu, tiyenda bwanji? Ali ncholakalaka chakuti inunso bwana akakuoneni kumeneko, akukufunani kwambiri bwana. Monga ndanena kale bwana, cholakalaka chathu nchimenecho, komanso timafunitsitsa bwana chipani chitadzuka kuchokera kuja kuma area mpaka kulicho, chifukwa chipanichi chikuoneka ngati kuti chichitikira cha masankho chikuoneka ngati chazizira pang'ono, chimene chikuonetseratu kunena kuti anthu achita zinthu mwadala. Mkango ukakhala kuti wavumbwa sikuti usanduka mbuzi, ni mkango ndithu. Ndiye anthu akupusa aona ngati kuti ife tikhoza kukhala pang'ono. Ndiye timapempha bwana kuti alankhuleni anyamata, chipani chidzuke kuchokera kuma area mpaka kulicho. Ndili pomwepo bwana, ife ndife anthu oti timalemekeza malamulo. Timadziwa kunena kuti chipani chimasamira makona atatu, kuchokera kuja ku parliament, judiciary komanso executive. Zimene timadziwa nkunena kuti akamapanga malamulo ku parliament kuja zimapita ku judiciary komanso kukathera ku executive. Timalakalaka kunena kuti anthu akamagwira ntchito akugwira ntchito motsatira lamulo, koma zikukhala zomvetsa chisoni kunena kuti konseko tsopano akuachotsa anthu aja. Kodi amene abwerewo achoka kuti ndipo cholinga chawo chani? Muoneko kumeneko bwana, sizikuyendayi bwana. Tili pomwepo, ndimafuna ntsimikizirenso kunena kuti alipo ma MP ambiri amene mudawinapo independent ma constituency amene anu ake ife nga Congress, koma mukakhala ku parliament iko mukuperekanso zina zilizo zodandaulitsa kapena kuyankhula kwina kodabwitsa. Timafuna tikuwuzeni kwamba ma MP amene muli ku parliament muchita zosemphana ndi MCP, mukhala kuti mwadya zomwezi, ndipo mukachita chibwana mutengerapo tsoka, chifukwa constituency ya MCP imapanga za MCP basi. Ndiye tikuchenjezeni ku parliament, ifeyo wathu alipo mchakwera. Ngati mulipo adyera ma MP amene mpaka pano mudakasamira mbali inayi, tikukutsimikizirani, takuonani tizoyankhula zanunso zaulula kale kuti inuyo muli mbali inayi, ndipo tithana nanu. Kuthana nanu kwake nkokuti mwadya zomwezi. Bwana, ndimafunanso ndilankhule ichi: dziko lathu ndi dziko la democracy limene limamuvomera munthu. Kuchita zinthu mopasuka, kapena kuti kuchita zinthu mosayang'ana mtundu, mosayang'ana mbali ndi dera. Koma zikukhala zomvetsa chisoni kuti lero lino dziko lathu lafika podetsa nkhawa, kunena kuti kukhala kuti iwe siwe wa DPP, akuti chimanga sulandira nawo. Iweyo kuti mwina popeza siwe mbali imeneyo, popeza siwe Mchewa, siwe Mtumbuka, akuti m'maofesimu atulukemo amene adalembedwa nChakwera. Akuiwala iwowo kunena kuti amanena kuti inu muli mboma, amanena kuti Chakwera sadalemba anthu ntchito, ndiye ife tikatenga boma tidzalemba anthu ntchito. Lero akubwera akunena kuti ayi, anthu adachuluka, tachotsa nkhoni, komanso timasalale tachotsani. Akuputa mkwiyo wa anthu akugwira ntchito mboma. Ndiye timatero, bwana, kunena kuti inu ndi bwana, ndi president wa mtendere. Agundikizeni ndi kuwatsimikizira kuti tisatero, tonse ndife Amalawi. Anthu musachotse ntchito ayi, alekeni agwire ntchito. Ndipo ife tilibe dziko lina, bwana, limene likhoza kupita kuposera ku Malawi kwathu nkuno. Zipombe zikuchitikazi nzolakwika. M'malo motiyang'anira fertilizer, m'malo motiyang'anira chimanga ku Zambia kuja, akukhala busy akuti ayi, inu mdaba galu. Te president wabwino ngati uyanga galu wachani? President inu galu, galu, president wathu sangabe galu ayi. Mpezereni zina zolankhula, osati za galu. Mukutilakwira, mukutichimwira, bwana. Motamakisana ndi nthawi, ndimanena kunena kuti muchandanena kale, bwana, kunena kuti ife mudatiphunzitsa kukhala anthu amtendere, ndipo cholakalaka chathu ndi mtendere. Koma kumene sambopitaku, ngakhale mkulu wa mpingo kaya ndi mbusa, amambovula kolala kuti inu mukufuna mputa dala. Ndiye kumene zipitaku, bwana, zikuonekeratu kuti afuna ativulitse kolala akutchalichi kuti tilakwe. Popeza nthawi njochepa, bwana president, ife maso athu ali pa inu, ndipo Ambuye azikusungani ndi madalitso ochuluka kufikira 2030. Tili nanu pamodzi. Zikomo kwambiri, bwana president. Babalo, babalo, babalo. Alisa Chakwera. Alisa Chakwera. DJ, DJ. Chifukwa cha nthawi tikupitirirabe. Pano, bwana, tikudzutsirani director of youth, amene ali bwana wathu amene amasonkhanitsa basa pamodzi. Manja mwathoyi, manja mwathoyi, manja mwathoyi. Athoyi. Chanja pamwamba la Dr. Chakwera. Amagayi big alipo pano, ndi zachibwana bwanaso haye ili alipo asakumuna big apa. Chanja pamwamba la Chakwera. Kwacha, kwacha, Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, Dr. Chakwera. Malawa Chakwera, malawa, malawa Chakwera, malawa Chakwera, malawa Chakwera. A president, ndisanayankhule, iwe iwe Leme, uliko uko, tamvunga ngiri chamanena kuti zivute zitani, tumvana nene. Iwe Leme, uchumbani, bwana alipo mpano izi. Chicho, chicho. Izi, izi. Ndipereke ulemu woyamba kwa inu, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, president wathu. Landirani ulemu wapadera kwa olemekezeka Asungama amene mulipo pano, ulemu olemekezeka Chimwanga amene mulipo pano. Mulandire ulemu administrative secretary, komanso ndaona deputy regional chairman mulipo mpano, lonse amene muchokera ku region aku NEC, wina aliyense landirani ulemu. Bwana, choyamba ndipepesi, ndakuyimbirani foni dzulo usiku fale timafana timatokotana yathu ina yakecha yona kuti tingokumana, tingokambirana ziwiri zitatu, koma ngakhale inakuyimbirani usiku munanena kuti apanga ndiona kuti game ilipanga bwanji, mumabwera amene mabwerera. Zikomo kwambiri, Excellency. Kwacha! Bwana, mulole kuti ine ndipepese kwa regional chairman, kwa secretary general ndi wina aliyense. Sinayimbire mafoni chifukwa ngini inaliyo kuti tingochira mafana okhaokha, ndimasapezeka ena umatokota kuti ayayi mwatika pambali mazi ngini. Vutolo ngati lilipo sibanawa, vuto ndi anyamata umeta mbalimbaliwa. Bwana, mungondipera kupepesa kwanga pamaso pa anthu awawa. Inde bwana. Ino ichi sichikukhuzani ayi, koma ndaona kuti bwana ina yake ija basi pesa tikucheza achinyamata kungobwera kungoti pasakamoni basi basi, chifukwa mafanawa anakusowani bwana. Your Excellency, sindichita kukamba zinthu zambiri. Pali ana ena ena kugwira ntchito za boma, ena kanku polisi, ena ku MDF, ena masiwo osiyanasiyana alandira zipongwe chifukwa anatumikira boma lanu la Malawi Congress Party. Bwana, ndikusimikizireni kunena kuti awa akuputawa ndi mavuto oyamba dala. 2030 inu mukulowanso mboma ngati president wa dziko la Malawi. Kwacha! Your Excellency, kumanga ndi akumanga pano tikuyankhula pano, ndiye kuti kuli ma warrant of arrest akuti pafupifupi 19. Ena afe angodikira kuti tikaseka parliament kuti no atithireko unyolo, ndipo tili ready, ndife anthu okonzeka. Koma chipani chichi cha Malawi Congress Party, ngakhale wina atayeserera kuti atiopseze opseze nkumalingalira kuti akhoza kuchithetsa, akunama. Ichichi akunama. Your Excellency, pamene anamangidwa ena ndi ena tinangokhala chete, koma ndikufuna ndinene ku dziko la Malawi, enough is enough. Timvera ena mukuzinang'ana matukutuku, tinakupasani mtendere, ulemu, kukusiyirani boma kuti achisakangane kangane tengani, mukutitenga ngati masoba. You dare touch one of us again. Kona kachikona, you dare do it. We'll come out in numbers. Tinatituluka. Nanenso ngati baba Stephen Malondera, wamkulu wa chinyamata kuchipani chimenechi, ndikudikiranso kuti tiseke palamenti, tithamangitsane bwinobwino. Osatenga uti mutenge boma. Inenso ngati wamkulu wa chinyamata tikudikirira kuti titseke palamenti, tithamange bwinobwino. Mene mukuonera anthu anu njala, ngakhale zina zinalakwika, Your Excellency, anthu afuna msonkhano wina wake, tate tingotunga tima thank you ane tiwiri titatu. Your Excellency, ah, inenso tingatokotesa mbirimbiri mmandizo akale, koma ineyo mopempha bwana, amafanawa Mungu apasaka moni ina yake ija kuti angofira kuti Dr. Lazi adakalipo ndipo alipo. Ah, amene akufuna kuti Dr. Lazi angoliyankhula kamoni kokha, sacha pamwamba. Kwacha! Your Excellency, mopempha mogonja ndi mozichepetsa, ndikupempheni inu president wathu wa chipani cha Malawi Congress Party kuti mafana awo amene munayika mtika Mungu afiranso ka 2 minutes kenakake. Nthawi yanu bwana. Mukadali mtika nchakwera. Nthawi yapita kale, koma chibaba ndiye chilipo. Kwacha kwacha, tikuti kwacha. Tsono pepani mmene a director. I miss you, Bwana. I miss you too. Tasewanaje wa? Pepani amalondera baba komanso ma MP muli pano, amsunga anzanu aching'onga apa, administrative secretary aku region apepesa kale kuti izi sizinali pa pologalamu, koma kuti achinyamata mnapangana mukumane monga mmadziwirana, ndikuthokozeni kwambiri. Chichitikireni zija zidachitika, sindinalankhulapo pagulu, koma ngakhale ngozi ikachitika timasesa nkulola kuti moyo upitirire. Ndiye nkuthokozeni chifukwa cha mtima wanu, mtima womvera, mtima wosunga bata ndi mtendere, kuti ngakhale muli mmasaya awiri ukumenyani uku, mupereka tsaya lina. Ndiye zalankhulidwe za nkhaninkhani zolakalaka kuti nane mponyepo mawu, nthawi yake ifika. Koma imvani ichi, Lazaro kwawo nkumalawi. Lazaro amayimirira mmalawi aliyense. Wamalembo. Wamalembo. Wamalembo, wamalembo. Ngasiwa nidziwa. Ine wamalembo. Mwankhoza wa Mungawiti headquarters. Ndiye Lazaro olo wadwala, wamwalira, wena lwakulu koposa ife tonse amakhoza kumdzutsa. Ndiye nthawi yakuti m'maso muli misozi, zinthu sizioneka bwino, osamathamanga kuchita chipongwe mzako, chifukwa mmawa mwake ukhoza kudziwa kuti wapweteka m'bale wako yemwe. Pa njira iyi tisayambane, tiye tipite mu umodzi wathu, tiye tidalirane wina ndi mzake. Tumvana kodi? Chifukwa kuti tigwirane ufiti tokhatokha, tilila mmawa tufuna mzathu kuti tikalime naye kumunda. Ndiye zonse mwanena ino achinyamata ndakumvani, ngakhalenso atsogoleri wathu achinyamata ndakumvani. Anango ndandaulira kuti bwerani mudzapereke moni, nabwera kudzapereka moni. Koma chakwankuonani achanlimbikitsanso. Kuti anthu mulipo a Lazaro aliponso, ndipo inu ndi ine khetekhete. Ambuye akudalitseni nonse pa zokambirana zanu. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.